Hart. Hier kiemer Jason Tadeu. Jason Tadeu! Sendingu! Og það Clement Olsen sem að skora hér annað mark sitt. Hann var hetjan hérna þegar að ja, Blikarnir unnu Framara. Clement Olsen að skora annað mark sitt á leiktíðinni í þriðja leiknum, en frábærlega gert hjá Jason þar. Ja, frábærlega gert hjá Jason, bara gott spil í uppbyggingu líka. Það bolti upp í Stefán Inga sem leggur hann inn á Jason og hann kemur svona í boga hlaup utan á hann og hér á úrtvellinu. Og lagar frábær fyrirgjöf. Já, meiri hóttar hóttspinna hana hjá Óskari Borgþórssyni. Hann búinn að sýna okkur það hér nokkur sinnum, hann kann að spinna fyrir markið. Frábær sending frá hérna Ólafur Karl kemur sér hana fram fyrir Anton í markinu og fyrsta varnamann og hérna gerir þetta gríðarlega vel. Já, það held ég, sjáum að hann ja, lúrir hann að kemur í hlaupinum og aukaspinnum. Stefán Ingi og Ragnar Fræðarsnöndum. Og hér skora hins vegar Blikarnir, þetta sjálfsmarkið enda. Damir sem á þetta mark. Já, hérna. Damir Muminovic að skora hér fyrir Blika og væntanlega þá fara langt með það. Að tryggja þeim stíin þrjú. Já, alltaf góðar fyrirgjafir frá Höskuldi og Ólafur svona festist einhvern veginn inn í pakkanum. Hann er eiginlega fyrir aftan bóttan. Nei, þetta er ekki Damir sem er á þetta mark.